Timote kha thong chungin a chuak cang ti theihter kha kan duh hna. A rat manh ahcun nanmah tlawn i ka rat tikah ka rat i ratpi lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thlawh kan chuahpiak seh. Pathian bia hi khuaruahhar taktak, a thuk taktak i a kau taktakmi bia a si i minung hngalhnak, minung fimnak hi hngalh khawh lo tiangin a thuk a kaumi a si. Hi Bible caang te hi vun zoh u law, mah hihi nih zeidah cucu chim awk zeidah um hnga tiah ruah a fawite. Vun zoh u law, ka unau Timote kha thong chungin a hung chuak cang tikah thawng theihter kha kan duh hna te. Thong chungin a rak chuak dingmi, a rak chuakmi a unau Timote thong i a chuahnak kong kha thawng a hei thanh hna i a vun pehmi cu a rat man ahcun nanmah tlawn i ka rat tikah ka rak i ratpi lai ee ti kha mah te kha nihin ah hin thazaang vun lak ṭi dingin sawm kan duhmi hna a si. Hebru cakuat kha zarh hnih thum chung te kha kan vun peh khawh ti lo tikah a karlak tete aa pehtlaihnak kha kan vun fian lo sual ah tawi tein ka vun peh ṭhan lai i Hebru cakuat hi kan theih bantukin Judah biaknak ah a ummi hna kha Jesuh Khrih an zum i zumtu ah a cangmi zumtu thar hna sinah khan hi cakuat ṭial pa nih hin a kuatmi hna a si. Cucaah cun Hebru cakuat tiah kan chimnak kha a si. Cun hi a vun chim tikah hin a donghnak dal hlei thumnak ah khan voikhat cu donghnak a donghnak tiah a vun tinak a um cang. A caṭialmi kha conclusion a vun tuahnak donghnak thluachuah peknak in a donghternak caang kha um cang. Kha ka vun rel hmanh lai maw? Hebru dal 13 21nak kha a taktak ahcun Hebru cakuat ṭialtu nih khan a cakuat vialte kha conclusion a vun tuah i zei ka ti lai, thluachuah peknak in a vun donghternak te kha ka vun rel hmanh lai kha. Cun Jesuh thihnak in a thawhtertu daihnak Pathian nih cun amah duhnak nan tuah khawhnak dingah a herhmi thil vialte cu in pe hna seh law Jesuh Khrih thawngin kan chungah a duhmi paoh cu tuah ko seh. Cun Khrih cungah zungzal in zungzal tiang sunparnak cu um ko seh. Amen tiah Hebru cakuat a donghnak te ah khan thluachuah peknak in voikhat cu a vun donghter cangmi si. Sihmanhsehlaw tu ah khan biadonghnak a vun ti ṭhan i biadonghnak te ah khan atu kan vun relmi kha si. Zei ruangah dah thluachuah peknak in a cakuat a dihter hnu ah khan biadonghnak ti a vun peh ṭhan timi kha ka hngal kho ve lo. Sihmanhsehlaw Hebru cakuat ṭialtu nih hin donghnak a vun tuah hnu atu a vun pehtakmi hi cu a hleikhun in a thinlung chungah a tangmi te maw chim lo ah a si kho lomi, a cakuat chungah vun tel lo awk a ṭha bak lomi, donghnak a tuah hnu hmanh ah khan a vun peh chap takmi biacah bantuk te i a biapi taktak a chung i a ummi bia kha a vun ṭial ṭhanmi te a si. Mah a ṭial ṭhanmi te chungah cun kan hnulei ah khan 22nak kha a vun chim hmasat. Zeitin dah si ti si ahcun a chimmi ahcun zeitin dah si ti si ahcun a sau hi ka cakuat ṭialmi a sau zong a sau lem lo, cucaah cun lungṭhawnnak bia kan chimmi hna hi a ti, lungsau ngai in rak zul u tiah kan nawl hna. A vun pehtak biadonghnak te a vun pehmi cu lungṭhawnnak bia ka ṭialmi kha ṭha tein rak zul u tiah kan nawl hna ti. Cucaah cun Hebru cakuat a ṭialmi vialte kha zei kong dah si ti si ahcun lungṭhawnnak a pekmi hna kong a si. Zumtu thar hna kha an pawng an kam minung hna he an ṭhu an dirṭi, sualnak palhnak tampi lakah zumlotu hna tampi lak an um tikah khan an zumhnak a dernak hnga lo, zumhnak ṭhawng tein fek tein an i tlaih i an nunnak ah khan Khrih kha pakhatnak an chiah, zei bantuk harnak an ton zongah khan ṭhawnnak an ngeih khawhnak dingah khan zumtu hna kha lungṭhawnnak bia a ṭialmi a si Hebru cakuat si. Cu hnu ah atu i a vun pehmi cu tu kan vun relmi kha si 23nak kha. Cu lungṭhawnnak nan ngeihnak dingah cun a herh taktakmi cu zeidah si ti si ahcun zeidah si? Fellowship i hawikomhnak dak a si ti kha atu i nihin i 23nak ka vun relmi kha si. Ka vun rel hmanh lai kha. Ka unau Timote kha thong chungin a hung chuah ti theihter kan duh hna. A rat man ahcun nanmah tlawn i ka rat tikah ka rat ratpi te lai. Cu lungṭhawnnak kan ngeihnak nan ngeihnak ding ahcun a herh bakmi cu i fellowshipnak, i hawikomhnak hi dah ko si cu a ti. Zeicahdah ti si ahcun atu ah vun chim ka tu ka vun rel bantukin zumtu a si cangmi cu hawikomhnak hi kan ṭhawnnak bak a si. Atu hi Timote thong in a vun chuah tikah kanmah pahnih lawng hika hin kan um lai a ti lo. Thong in a chuakmi Timote kha zeiti ti nan sinah ka ratpi lai a ti. Zeicahtiah a hmuh a tonmi thong chung a hmuh a tonmi vialte kha nanmah sinah tehte khaan ding zong kha tanpi a ngei lai i nanmah sinah thazaang aan petu zong a si lai i hmunkhat te ah kan i tong hna lai lunglawm tein Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Cucu kan zumhnak ṭhawnnak ding caah hin a herh bakmi cu a si ti kha vun langhtermi a si. Cucaah cun zumtu kan nunnak ah hin zumtu cu ka piangthar cang i kei cu biakinn ka phanh lo zong a poi ti lo, pumhnak ka chuah lem lo zong a poi ti lo, atu bantuk i tonnak hmun i ka rat lem lo zong a poi ti lo, kei cu piangthar cang ka si i keimah te lawng ka um ko zong ah hin a poi lo, ka thazaang a ṭhawng ko timi hi lih bak si cu. Phungki nun si mak ke. Zumtu cu zeidah kan ṭhawnnak a si? Kan i hawikomhnak hi si cu. I hawikomhnak a um loin zumtu hi nunnak hi duhsa tein na kaw hnu a kir thluahmah si cu. Atu ah hin biakinn ah phan lengmang mi le hawikomhnak zumtu hi a ngei lengmang mi le mah te lawng i khua a sami zumtu hi zeitik hmanh ah kan i khat kho lo. Zeicahtiah zumtu cu kan i ton deuhdeuh tikah kan tonmi chungin pakhat le pakhat tette kan khan, thazaang kan i pe, thla kan i campiak, kan thinlung chung a ummi kha mi kha kan share hna i thla an kan campiak ve, thawngṭha kan thinlung chung ummi kha kan chim, mi nih an chung ummi Pathian bia kha an kan chimh ve tikah cucu kan i fellowship cu kan ṭhawnnak hrampi si cu. Isolate timi mah te lawng zumtu timi hi vawlei cung zeitik hmanh an ṭhawng kho lo. Cucu Hebrew cakuat ṭialtu nih fiang tein a hngalh i hi nan zumhnak i nan ṭhawnnak ding a hrampi cu fellowship i hawikomhnak a si caah nan sinah hin Timote thong a chuah tikah ka rak ratpi lai e. Nanmah he hmunkhat ah Pathian kan thangṭhat ṭi lai, nanmah sinah tette a khan lai i hmunkhat ah kan lunglawmhnak kha kan langhter lai ti kha Hebrew cakuat ṭialtu nih hin ca hei kuat chapmi hna kha a si. Hika hin kuat khat Johan a ngan pathum a hme pali chungah a next slide ah khan zeitindah um ti si ahcun thihnak kha kan kaltak cang hna i nunnak chungah kan lut cang ti kha kan hngalh. Cu kan hngalhnak cu kan unau kan dawt hna caah a si. Kuat khat Johan nih hin cakuat a ṭialmi zong hi Hebrew bantukin zumtu a si cangmi hna sinah a ṭialmi a si. Cu zumtu a si cangmi hna nih an herh bakmi a vun langhtermi cu zeidah si ti si ahcun kan hngalhnak cu kan unau kan dawt hna kha si. Kannih cu thihnak in a luat cangmi kan si, nunnak thar a ngei cangmi kan si. Cu kan langhternak ding ah cu zeidah si ti si ahcun kan unau kan dawt hna kha si ti. Cucaah cun kannih a piangtharmi cu Pathian fa a simi cu zeidah si kan unau sin i dawtnak kan langhtermi nih khan piangthar kan sinak Pathian fa kan sinak kha a langhtertu a si ee ti. Mah lawng va um si lo. Atu hi BBC Khrihfabu i Pathian thawng tein Lai holh i holhmi khua sawm nga leng kan si. Tainginta pawng sung an i tel rih. Vietnam zong an i tel si lo mei? Hi tluk in a tammi zei ruang ah dah hmunkhat ah Pathian kan thangṭhat ṭi hna, hmunkhat ah Pathian rian ca rian kan ṭuanṭi khawh hna ti si ahcun kan ngeihmi kan pa aa khah ca si cu. Kan zumhnak aa khah ca si cu. Kan chung ummi thlarau hi aa khah ca si cu. Cucu si hlah sehlaw zeiti hmanh in zarh khat hmanh kan umṭi kho lai lo cu. Chungkhar pakhat hmanh hi lungkhat thinkhat tein vawlei taksa sinak in umṭi a har cu. Atu hi vialte kum hra leng kai hmun khat i kan umṭi khawhnak cu, kan i dawt khawhnak cu zeidah a si? Kan chungmi thlarau aa khat, kan pa aa khat, kan zumhnak aa khat ca si. Cucu zumtu mi hna pawl a piangthar mi hna pawl i kan langhter ning a si. Zumtu kan si hnu ahcun zumtu kan si hlan i kan hawikom hna kha kan hua hna lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw na zumtu hawi a simi, na piangthar hawi a simi sinah khan naa nuam deuh hrimhrim lai. Na kaa thaw deuh lai, zeicahtiah nan duhmi aa khat, nan chung ummi thlarau aa khah caah khan nan i daw hrimhrim lai. Cucu zumtu mi hna kan nunnak a langhtertu a si. Cucaah cun hihi Hebru cakuat ṭialtu nih ca a ṭial tikah hin cucu a focus bakmi a si. I hawikomhnak hmunkhat te umṭinak hi zumhnak lei ah kan ṭhawnnak ṭhawnnak a kan petu bak a si ti kha a vun langhtermi a si kha. Galatia ngan paruk a hme pahra chungah ka vun rel rih hmanh lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u si law Zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. Kannih zumtu cu taksa in kan u kan nau, kan nu kan pa, kan khuami kan pengmi ti nakin Baibal nih a kan cawnpiakmi cu zeiti? Zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u ti cu. Laimi nih kan fian lo bakmi fellowship cu si. Kannih cu thlarau lei a kan fialmi Pathian bia nakin taksa lei in kan u kan nau, kan chungkhat, kan khua, kan peng, kan tlang, kan ram, ma cucu taksa si cu. Taksa cu chim a hau lo. Asinain Bible nih a kan fialmi cu zumhnak lei nan unau a simi cungah khan va tuah khun u a ti, va zuam khun u a ti. Cucaah cun dakaw zumtu pakhat hmunkhat te vawlei i kan umṭimi hi chungkhar kan si ti kan chim lengmang mi cu si. Cucu nih cun ṭhawnnak a kan pek. Cu hawikomhnak nih cun kan thlarau thazaang a ṭhawn tikah ṭhawnnak a kan pek i zei thil paoh hmanh kha vawlei ah hin ṭha tein tonnak thazaang te kha a chuah khawh termi kha hika hin a vun langhter duhmi si. Donghnak kan vun kal lai. Johan kuat hnihnak ah khan voi hnihnak ca a kuatmi hlei hnihnak ah khan Johan kha kuat hnih kuat thum kha vei um lo kha maw a hme pakhat pahnih ti um lo kha kuat hnih Johan hlei hnihnak ah khan chim awk tampi kan ngeih ko hna sihmanhsehlaw ca le cahang in si loin a tlawntu in ka rak in tlawn hna lai i kan i lawmhnak kha a tlinnak lai ka pum in bia kan i ruah lai. Kan i lawmhnak a tlinnak ding ca zeiti a tlawn in kan tlawn hna lai kan pum in kan i tong lai. Fellowship i hawikomhnak ti cu thlarau thazaang ṭhawnnak ding caah ṭhawnnak petu taktak a si. Tahchunhnak ah online ah kan zoh tawn bikmi cu bawlung chuih asilole zei dah si rawl ei show an tuahmi kha mu vok sathau hna an ei rawl hna an ei kan zoh ah khin kan cil hna kan dolh pawṭam pah le bang ahcun zoh lo kha ṭha deuh makha rawl eimi kha na zoh ruangah zeitik hmanh ah na paw khim lai lo na paw paw khim kan um lai ma rawl ei zoh ruangah rawl ka thawn ei mi zoh ruangah a zen hin cu rawl ei ka hau lo kan ti lai maw cucaah cun Johan nih ti a langtlang in ca kan kuat hna i kan chimhmi hna kha si loin keimah pumpak bakin kan tong hna lai i keimah pumpak hrimhrim nan sinah ka ra lai hmun khat ah khan kan i hawikom lai Pathian kan thangṭhat ṭi lai Cucaah cun zeidah hau zumtu kan ṭhannak hi online si lo si lo mei online si lo kan mit hmuhnak men si lo kanmah bak i hmun khat te i ton i hmuh tette kha nih Pathian thangṭhat ti kha kan ṭhawnnak bak si ti kha Johan nih a focus mi a si. Johan pathum 13 hleilinak ah zeitindah chim ti si ahcun chim awk tampi kan ngeih ko hna asinain ca le cahang in chim cu ka duh lo. Ca le cahang in chim cu ka duh lo te. Tuan ah ka rak in hmuh hna lai i cu tikah kan pumtu in kan i ruah hna lai. A tonmi thil vialte zong kha ruah a duh ko hna ten cahang le ca zong nih a daih ding si lo i makha ka duh lo te. Ka pum hrimhrim in nan sinah ka ra lai i tette ka khan lai ka tonmi thil vialte ka ruah kan duhmi vialte hna kha kan i tong lai kan i ruah bak lai ti kha hika hin Johan nih a vun chimmi a si. Cucaah nihin ah hika hin Hebru cakuat ṭialtu pa nih Timote kha thonginn chungah a rak chuak cang ti kha thawngthanh kan duh hna. A si khawh ahcun a si man ah a man ah si ahcun nan sinah ka ratpi lai. Nanmah he fellowship kan ngei lai. A tonmi thil vialte khat tette a khan lai. Hmun khat ah kan lunglawmhnak kha Pathian sinah kan chimṭi lai. Cucu nan zumhnak ding caah an bawmtu hna ṭhawnnak a si ti kha Hebru cakuat nih a vun langhtermi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.